Kita Bandung sawiji, patih sawiji, manusa satu sawiji. Anu ora? Loro setri 15 begitu. Atan kodraki. Sapisanan nabung kesiman kini melaki tuan tengah. Gusti Mandala. Lama kana kita kamuruta. Yaya iki dayura. Panuti dening pati. Natan tresna jiwa. Wiprayadira. Limangki arep cirang langsung kunapi jari. Mapan sampun alai malayu kerasan. Oh, simang, simang. Oh, ningalin. Oh, Sang Hyang. Ada makan apa? Sang Hyang Mas Panca Pusika, Sang Hyang Sunirnirwana, Sang Hyang Cicak, Sang Hyang Suda Amrta. Cakra. Aku salah. Apa ngadeg nang Gunung Matur? Alika, aku melat-melat nyambut. Betapa aku dening Mas Daga ngampunang nalika. Sampun yang samangkan. Iprayanira. Mangke. Ada dali. Amulah kadi kanang kelawan. Awijah-wijah. Ri pantaran kumpul. Miat ya, ya. Abinawa Prabawan. Sampun wus asuci laut. Sakura, ajamas, adios, acemana. Dening sawan. Mangkana juga risampun yang wus. Pangrasa punah petali. Ada tali marikanan. Mangkin. Wiparayan sira Dayu Wura. Dek lawan sira Hyang Hyang Maha Durga Birawi marikanan. Maka serana. Penyuda malah ikan jagat. Pengrabur ikan jagat. Muang juga lihat ke penyagat. Lamakana sida kaparisuda ikanang panca baya mala petaka ring muang brana marganang suwati. Saunian bakti. Maka ruat salukat di salaning pantaraning bidang. Moga-moga. Luputing sanuling, Luputing sarwa merana, luputing dening panca baya, luputing dening pasmara. Trimala catur mala, satus mala, geti mala, siu mala, pupang. Luput dening pangustuting silian.